Mut a nje njék ndi mut a nje bé loñ. Di nla kobol i ngén ini ni kal le mut a nyan bé loñ. Hala wee mut a nlama bégés i jam loñ i nkit inyuule mut a tabé i ngii loñ. Ni ki le, loñ i umul bé mut maboñ isi. Jon ingéda bôt ba to baa ba mboñ jam inyu nseñ i loñ, yak we u nlama noñ mu i kokok. Jon u nok le, nkana a nhéya bé nkana numpe tamba i ño. Hala wee ni nlama yéñ le loñ i nan i bana lipém tole i ke bañ isi loñ ipe. Ingéda loñ yoñ i nke lipém, yak we u mbana lipém li. Jon mut a nlama bé yan loñ yéé. Jon u nok le, kôp yon i nti ngom lipamal. Hala wee ngim yom yon i mboñ mut le a liirak nyuu. Mut a nlama bé yan loñ yéé, hala a nkobla ki le i yom loñ i nkit, yon yak Hilôlômbi a nkit. Jon u nok le kiñ loñ i yé kiñ Hilôlômbi. Jon mut a nlama gwés loñ yéé inyule Hilôlômbi nyen a bi bot loñ yoñ. Masoola ni nu a nkil.